Komputer. Komputer adalah alat yang dipakai untuk mengolah data menurut prosedur yang telah dirumuskan. Kata komputer pada awalnya dipergunakan untuk menggambarkan orang yang pekerjaannya melakukan perhitungan aritmatika dengan atau tanpa alat bantu. Tetapi arti kata ini kemudian dipindahkan kepada mesin itu sendiri. Proses sistem komputer. Input, proses, output. Input adalah komponen yang berfungsi memasukkan data atau perintah ke dalam komputer. Contoh dari alat input adalah keyboard, mouse, scanner, joystick, kamera, mikrofon, touchpad, trackball, dan light pen. Proses adalah komponen yang berfungsi mengolah data ke dalam komputer setelah dari input. Contoh alat proses adalah prosesor. Output adalah komponen yang berfungsi mengeluarkan data yang berbentuk informasi setelah dari proses. Contoh alat output adalah monitor, printer, dan speaker. Elemen komputer. Hardware atau perangkat keras, peralatan yang secara fisik terlihat dan bisa dijamah. Software atau perangkat lunak, program yang berisi instruksi atau perintah untuk melakukan pengolahan data. Brainware, manusia yang mengoperasikan dan mengendalikan sistem komputer. Arsitektur dan organisasi komputer. Mempelajari tentang unit-unit operasional pada komputer. Arsitektur komputer. Arsitektur komputer berkaitan dengan atribut dari sistem yang terlihat oleh programmer atau atribut-atribut yang memiliki dampak langsung pada eksekusi logika dari sebuah program. Atribut arsitektur meliputi set instruksi, jumlah bit yang digunakan untuk mempresentasikan berbagai jenis data, misalkan angka, karakter, mekanisme, dan teknik untuk mengatasi memori. Organisasi komputer berkaitan dengan unit-unit operasional dan interkoneksinya yang merealisasikan spesifikasi arsitektur, seperti sinyal kontrol interface antara komputer dan peripheral dan teknologi memori yang digunakan. Apakah instruksi yang akan dilaksanakan oleh unit perkalian khusus atau dengan menggunakan penjumlahan yang berulang? Arsitektur dan organisasi. Arsitektur sama, organisasi dapat berbeda. Arsitektur bertahan lama, organisasi menyesuaikan perkembangan teknologi. Semua Intel Family 86 kali memiliki arsitektur dasar yang sama. Family IBM System 370 memiliki arsitektur dasar yang sama. Hal ini diwujudkan dalam bentuk kompatibilitas. Arsitektur yang lama masih bisa digunakan untuk organisasi yang baru. Organisasi versi memiliki perbedaan. Struktur adalah suatu cara yang digunakan untuk menghubungkan satu komponen dengan komponen lainnya. Fungsi adalah operasi tiap-tiap komponen secara individual sebagai suatu bagian dari struktur. Sebuah komputer adalah sebuah sistem yang kompleks. Komputer saat ini memiliki jutaan komponen elektronik dasar. Bagaimana menggambarkan sistem yang kompleks tersebut? Menggambarkan secara hierarki. Sebuah sistem hierarki adalah seperangkat subsistem yang saling terkait. Struktur CPU mengontrol operasi komputer dan melakukan fungsi pengolahan data. Main memory menyimpan data. Input-output memindahkan data antara komputer dan lingkungan eksternal. Sistem interconnection menyediakan komunikasi antar CPU, memori utama, dan input-output. Semua komputer mempunyai fungsi, yaitu pemrosesan data, penyimpanan data, pemindahan data, dan kontrol.